Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен» кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫ поселокӗнче пулчӗ. Унта вӑл Дорискан пӗрлешӳ ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Швеци технологийӗсемпе усӑ кураҫҫӗ кунта. М7 федераци ҫулӗпе иртекен автобуссене, автомобильсене тата ытти транспорта тӗрлӗ пулӑшу параҫҫӗ. Автомобильсемпе автобуссене юсаҫҫӗ, вӗсене саппас хатӗрсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Сервис станцийӗнче хальхи йышши хатӗрсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та йывӑр тиевпе рейссене тухакансем транспорт ҫӗмрӗлсен тӳрех кунта ҫул тытаҫҫӗ. Камӑн алӑра гаранти пур, вӗсене те кӗске вӑхӑтра пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. 800 000 тӑваткал метр лаптӑк ҫинче вырнаҫнӑ Дориска. Михаил Игнатьев ун ӗҫӗпе кӑмӑллӑ пулчӗ. Ӑна ҫӗнӗ автомобиле ларса пӑхма та сӗнчӗҫ. Инструкторпа пӗрле вӑл техника хӑватне тӗрӗслерӗ. Михаил Игнатьев Чапаев ячӗллӗ производство пӗрлешӗвӗн пуҫлӑхӗпе тӗл пулчӗ. Михаил Резников регион ертӳҫине предприяти ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каласа кӑтартрӗ. Михаил Игнатьев предприятин ӗҫне пысӑк хак пачӗ. Ҫулсерен завод кӑтартӑвӗсем лайӑхланса пынине, ӗҫ укҫи пысӑк пулнине палӑртрӗ. Пӗрлешӳ директорӗ кӑҫал 3 миллиард та 200 пин тенкӗлӗх продукци туса кӑларассине пӗлтерчӗ. 260 миллион тенкӗ тупӑш илмелле. Завод хӑй вӑхӑтӗнче йывӑрлӑхсем тӳссе ирттернӗ пулин те хальхи вӑхӑтра чи ӑнӑҫлӑ аталанса пыракансенчен пӗри. Предприятире пиротехника, пластмасса, резина продукцийӗсене калӑплаҫҫӗ. Продукцие нумай ҫул Хӗвеланӑҫ Европа, Латин Америкине, Азие, Инҫет тата Ҫывӑх Хӗвелтухӑҫ ҫӗршывӗсене ӑсатаҫҫӗ. Ҫамрӑк ҫемьесен федераци программипе хваттер илес тесен документсем пухма васкамалла. Халӗ 2017 ҫула пӗрлехи список хатӗрлеҫҫӗ. Программӑна ҫамрӑк мӑшӑрсем те, тулли мар ҫемьесем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Арӑмпе упӑшки 36 ҫултан аслӑ пулмалла мар. Вӗсен пурӑнма юрӑхлӑ кӗтес пулманнине ҫирӗплетекен документсем тӑратмалла. Ҫемье тупӑшӗ хваттершӗн кредит тӳлеме ҫитмелле, патшалӑх паракан социаллӑ тӳлеврен пысӑкрах пулмалла. Ҫурт-йӗр программӑна улшӑнусем кӗртнине те палӑртмалла. Свидетельствӑпа ҫичӗ уйӑхра усӑ курса ӗлкӗрмелле. Унччен тӑхӑр уйӑх панӑ. Ҫитес канмалли кунсенче Чӑваш Енре сӗт фестивалӗ иртет. Кӑҫал ӑна Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче йӗркелеме шутланӑ. Малтан Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче халӑха йыхравлакан автокортеж иртет. Унта сӗт тирпейлекен предприятисем хутшӑнӗҫ. Сӗт фестивалӗ кӑҫалхипе республикӑра тӑваттӑмӗш хут пулать. Унӑн ӗҫне пирӗн тӑрӑхра вун-вун предприяти хутшӑнӗ. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче суту-илӳ центрӗнчи курава вӗсем хӑйсем кӑларакан продукцие туллин тӑратӗҫ. Сӗт ӗҫсе ӳсекен ҫамрӑк ӑру та фестивале хӑйӗн тӳпине хывӗ. Вӗсем ял хуҫалӑх министерстви йӗркеленӗ Ӗҫӗр ачасем сӗт пултарулӑх конкурсне хутшӑнӗҫ. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ юристне Валентин Малюткина чысласа сӑнӳкерчӗксен куравӗ уҫӑлчӗ. Валентин Малюткин Шупашкар районӗнчи Иккасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗскер Хусан патшалӑх университетӗнче СССР ШМӗн управленийӗн академийӗнче вӗреннӗ. Ҫамрӑк чухне вӑл прокурор пулӑшуҫинче те, хаҫат корреспондентӗнче те тӑрӑшнӑ. Оперуполномоченнӑйран общество хӑрушсӑрлӑхӗн министрӗн ҫумӗ таранах ӳснӗ. Унтан хӑй вӗреннӗ академие таврӑннӑ. Пурнӑҫне юридици ӑслӑлӑхӗпе ҫыхӑнтарса Чӑваш патшалӑх университечӗн юридици институчӗн ертӳҫи таранах ӳснӗ. Ҫӗралла яхӑн ӑслӑлӑх ӗҫӗн авторӗ 2010-мӗш ҫулта Чӑваш Республики умӗнчи ӗҫсемшӗн медале тивӗҫнӗ. Хисеплӗ ҫак ҫыннӑн пурнӑҫ ҫул-йӗрне университетӑн Г корпусӗн фойинче сӑн ӳкерчӗксенче курма май пур. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Владимир Галошев. Педагогика университечӗн ӳнерпе графика факультечӗн чи ӑста студенчӗсен ӗҫӗсемпе хальхи вӑхӑтри ӳнер музейӗнче паллашма пулать. Курава факультет 55 ҫул ҫитнине халалланӑ. Музейра ӳнерпе графика факультетӗнче калӑпланӑ чи лайӑх диплом ӗҫӗсемпе киленме пулать. Вӗсене пурне те юлашки пилӗк ҫул хушшинче хатӗрленӗ. Пултарулӑх ӗҫӗсем кашниех хӑйне евӗрлӗ. Кунта графика, скульптура, дизайн, живопись техникипе паллашма пулать. Дарья Москвина хӑйӗн ӗҫӗсене хулӑн ҫипрен явса тунӑ. Макраме ал моторикине аталантарать тет автор. Ҫавӑнпа асӑннӑ техника ачасемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ палӑртать вӑл. Ӳнерпе графика факультечӗ 1960-мӗш ҫулта уҫӑлнӑ. Ӳнерҫӗ ӗҫне туптама тӗп хулана республикӑран ҫеҫ мар, Раҫҫей тӗрлӗ кӗтесӗсенчен пултаруллӑ ҫамрӑксем килеҫҫӗ. Факультет хӑйӗн вӗренекенӗсемпе те, педагогсемпе те мухтанать. 55 ҫул хушшинче 4500 студент вӗренсе тухнӑ. Чылайӑшне паян паллӑ ӳнерҫӗ пек пӗлетпӗр. Вӗсем пирӗн ҫӗршывра ҫеҫ мар, чикӗ лешӗнче те ҫамрӑксене ӑсталӑха туптама хӑнӑхтараҫҫӗ, час-часах куравсем йӗркелеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов. Ҫак самантра Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ хӑйӗн черетлӗ 98-мӗш сезонне «Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун» спектакльпе уҫать. Ӑна ҫуркунне ҫеҫ сцена ҫине кӑларнӑ. Ҫӗнӗ сезонра ҫӗнӗлӗхсем те чылай пулӗҫ. Кун пирки тепӗр сюжетра. Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун спектакльти ӗҫсем иртнӗ ӗмӗр пуҫламӑшӗнче Чӗмпӗрпе Слакпуҫра пулса иртеҫҫӗ. Константин Иванов гимназире Федор Павлов композиторпа, Чӑваш театрӗн пуҫаруҫипе Иоаким Максимов-Кошкинскийпе пӗрле вӗренет. Пьесӑра Федор Павлов ҫырнӑ юрӑсем, Иванов сӑввисем янӑраҫҫӗ. Иванов! Нимӗн те ӑнланмастӑп. Собира. Нарспи вӗт-ха юмах мар эс ҫырнӑ поэма. Гриша, кур-ха, Костьӑн ятне аяла пӗчӗк саспаллисемпе ҫеҫ пичетленӗ. Ку пьесӑна 1950-мӗш ҫулсенче Иоаким Степанович Максимов-Кошкинский ҫырнӑ. Ӑна ҫав ҫулсенчех лартнӑ. Малтан вӑл Константин Иванов ятлӑ пулнӑ. Ҫулсем иртсен иккӗмӗш спектаклӗ «Тӑвӑл хыҫҫӑн тӑвӑл» ятпа тухнӑ. Халӗ сцена ҫине вӑл виҫҫӗмӗш хут урӑх ятпа тухать. Театр ӗҫченӗсем ҫӗнӗ сезонти премьерӑсене те хатӗрленеҫҫӗ. Ҫине тӑрса ӗнтӗ ҫӗнӗ спектакльсем хатӗрлетпӗр. Халь харӑсах виҫӗ пӳлӗмре виҫӗ тӗрлӗ пьесӑпа репетицисем пыраҫҫӗ. Эп халь шӑпах кунта артистсемпе пӗрле «Куккуклӑ сехет» ятлӑ пьесӑпа репетици ирттеретӗп кӑна Марина Карягина ҫырнӑ. Ку пьесӑна ӗнтӗ эпир тахҫанах палӑртнӑ, тахҫанах каланӑ, куракансем те ӗнтӗ тахҫанах пӗлеҫҫӗ, темиҫе ҫул та иртрӗ. Темле майпа ҫавӑн пек хӑйӗн вӑхӑчӗ ҫитмерӗ те ҫитмерӗ те халь ӗнтӗ ӗҫлетпӗр. Премьера тухасса шанатпӑр. Театрта ҫавӑн пекех Николай Терентьевӑн «Манӑн ҫӑлтӑр тӳпере» лирикӑлла драмине лартма хатӗрленеҫҫӗ. Наталья Сергеева калӑплать ӑна. Валерий Карпов та ҫак авторӑн пьесине суйласа илнӗ. «Ыйӑх ҫухатнисем» спектакль хатӗрлет. Унӑн премьери авӑн уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче пулӗ. Ҫак хайлавсем паянхи пурнӑҫпа тан пыраҫҫӗ, тет Валерий Яковлев. Ҫӗнӗ ҫул валли юмах та хатӗрлеҫҫӗ. «Как Настенька чуть кикиморой не стала» ятлӑскере Вологда хулинчи драматург ярса панӑ. Артистсен ҫӗнӗ ӗҫӗсем вӗсене савӑнтарӗҫ те, култарӗҫ те, хурлантарӗҫ те. Эпир вара куракансене яланах питӗ хапӑл, вӗсене кӗтетпӗр. Халь хӗрсе каларӑм ӗнтӗ, ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлетпӗр. Театрӑн кӑҫалхи ҫитӗнӗвӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫнӗ. Унпа усӑ курса килес ҫул сцена ҫине Владислав Николаевӑн «Манӑн чунра пихампар» мюзикл тухать. Куракансем валли кӑсӑкли чылай. Чӳк уйӑхӗнче вырӑс тата ют ҫӗршыв классикӗсем чӑваш сцени ҫинче ятлӑ фестиваль хатӗрлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Канаш районӗнчи Ҫӗнӗ Шелттем ялӗнче кашни ҫул хӑвӑрт утассипе ӑмӑрту иртет. Ӑна ҫакӑнта ҫуралса ӳснӗ СССР спорт мастерӗн Вячеслав Красновӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн йӗркеленӗ. Нумаях пулмасть Вячеслав Максимович пиртен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Ҫавна май кӑҫалхи ӑмӑрту ӑна асӑнса иртрӗ. Вячеслав Краснов пуҫарса янӑ ӑмӑртӑва вунулттӑмӗш хут пӗтӗм республикӑран спортсменсем пуҫтарӑнчӗҫ. Лайӑх тренер тата йӗркелӳҫӗ пулнӑ май Вячеслав Максимович пулӑшнипе пирӗн спортсменсен ячӗсене Чӑваш Енре тата Раҫҫейре ҫеҫ мар, тӗнче шайӗнче пӗлеҫҫӗ. Вячеслав Максимовича эпир нихҫан та манса каймастпӑр. Уншӑн паянхи кун та ун ячӗпе ҫак ӑмӑртӑва ирттеретпӗр. Ҫакӑнта ман хыҫра эпир куратпӑр пирӗн ялти чиркӳ Вячеслав Максимович тӑрӑшнипе пулчӗ ӗнтӗ. Вӑл питӗ ҫавӑн пек ырӑ ӗҫсем туни пирӗн ялшӑн, пирӗн Канаш районӗшӗн питӗ паха. Ҫавӑн пекех ман малашне ҫак ӑмӑртӑва хӑй шел пулин те хӑй ҫӗре кӗнӗ пулсан та ҫак ӑмӑртӑва эпир нихҫан та манса каймастпӑр тесе шутлатпӑр. Кашни ҫулах ирттерме тӑрӑшӑпӑр. Ҫулне кура виҫҫӗре яхӑн спортсмен пилӗк ушкӑна пайланчӗ. 11 ҫула ҫитнӗ тата кӗҫӗнрех ҫулхисем пӗр километр утса тухрӗҫ. 12-13 ҫулсенчисем икӗ ҫухрӑм, 14-16 ҫулсенчисем виҫӗ километра парӑнтарчӗҫ. 18 ҫултан аслӑраххисем пилӗк километр утрӗҫ. Ҫак спорт уявне кашни ҫул ҫамрӑк спортсменсен шучӗ ӳссех пырать. Качество енӗпе те ҫак турнир шайӗ ӳссе пырать, ҫав питӗ савӑнтарать. Ҫав вӑхӑтрах каласа хӑварас килет, ял администрацийӗ питӗ нумай ӗҫсем туса пырать. Ҫак турнир тата та лайӑх аталанса пырасси пирки. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Иван Макеев. Велочупун ҫӗнӗ енӗ памп-трек вӑй илсе пырать. Акӑ Шупашкарта та ҫамрӑксем пӗр-пӗринпе тусан вӗҫтерсе ӑмӑртаҫҫӗ, мала тухма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах шӑм-шакне те ҫирӗплетеҫҫӗ. Спортӑн ҫӗнӗ тӗсне Татьяна Раевская тӗпчерӗ. Ятарласа трасса хывман кунта. Яшсем сайрарах хӗрсем те пӗр-пӗринпе тупӑшса ярӑнма ятарласа йывӑр ҫул суйласа илеҫҫӗ. Вӗсем ыттисем ярӑнакан ҫӗрте педаль ҫавӑрма кӑмӑлламаҫҫӗ. Велоҫул ҫинчи чи кирли – шӑтӑк-путӑк, тӗмеске, кукӑр-макӑр теҫҫӗ вӗсем. Ӑна чуччу ҫинче ярӑннипе те танлаштарма пулать-мӗн. Ҫавра ҫул ҫинче путӑксем пулнӑран педаль ҫавӑрмалла мар кунта, велосипед хӑйпе хӑй куҫать. Хӑйне евӗр трасса ҫинче ярӑнма ятарлӑ ту велосипечӗ пулсан аванрах, мӗншӗн тесен вӑл ҫӑмӑл, ҫав вӑхӑтрах ҫирӗпрех те. Вӑтамран ункӑ евӗр трасса 8 метрпа танлашать, ытларах чухне 10-20 метр. Памп-трек велосипед спорчӗн ҫӗнӗ енӗ шутланать. Вӑл Австри ҫӗршывӗнче 2003 ҫулсенче пулса кайнӑ. 70-мӗш ҫулсенче Америкӑн Пӗрлештернӗ Штатӗнче модӑна мотокросс кӗрсе пынӑ, анчах та унта ачасемпе ҫамрӑксене хутшӑнтарман. Ҫавӑнпа вӗсем пӗр-пӗринпе велосипед ҫине ларса тупӑшнӑ. Ӑмӑртусене кил ҫывӑхӗнче ирттерме май пулнӑран тата хакӗ ҫыртманран спортӑн ҫак тӗсӗ кӗске вӑхӑтрах пӗтӗм тӗнчипе аталанса кайнӑ. BMX трекра тимӗр урхамахпа трамплин ҫинчен сикни пӗлтерӗшлӗ пулсан, памп-трек хӑрушсӑрлӑхӗнчен шанчӑклӑрах, ҫав вӑхӑтрах сывлӑха та ҫирӗплетме пулӑшать. Пирӗн республикӑра ҫак спорт тӗсӗ 5 ҫул каялла пуҫланса кайнӑ пулин те ҫамрӑксем кӑмӑллама ӗлкӗрнӗ ӑна. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Абрамова, Олег Якимов. Шупашкарти Садовый микрорайонта пурӑнакансем СУОР строительство компанийӗ йӗркеленӗ акцие хутшӑнса кил-ҫурт таврашне йывӑҫсем лартса пуянлатрӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Ҫак ҫуртсенче пурӑнакансемшӗн канмалли кун ирхи хаваслӑ хусканусенчен пуҫланчӗ. СУОР строительство компанийӗн хастарӗсем пылак апат-ҫимӗҫпе савӑнтарчӗҫ. Йывӑҫсемпе тӗмсем лартма самай ҫын пуҫтарӑннӑ. Йывӑҫсем лартма пултараҫҫӗ. Кам кунта пурӑнать тата кам кунта илесшӗн квартирӑсем. Эпир кунта тӗрлӗрен йывӑҫсем лартатпӑр. Ҫак акцине эпир паян ҫак лаптӑка илемлетес тесе шутлатпӑр. Ҫак ҫынсемпе нумай-нумай йывӑҫсем лартса хамӑрӑн лаптӑка илемлетесшӗн. Ҫакӑн пек акци пӗрремӗш хут иртет. Анчах та эпир тепӗр ҫулсенче те ҫак акцине тӑсасшӑн тата интересныйрах тӑвасшӑн. Пилеш, хурӑн тата чӑрӑш. Пурӗ 250 йывӑҫ. Кашни симӗс хунавӑн хӑйӗн хуҫи. Йывӑҫа лартакан ҫемье юнашарах хӑйӗн ятне палӑртса хӑварать. Акцире ача-пӑчаран пуҫласа аслисем таран хутшӑнчӗҫ. Нумайӑшӗ Яковлевсен ҫемйи пек пурте пӗрле тухнӑ. Эпир хамӑр ҫемьепе паян ҫак акцине хутшӑнатпӑр. Эпир 18-мӗш ҫуртра корпус тӑваттӑмӗшӗнче пурӑнатпӑр. Ҫак акцинче эпир йывӑҫ лартса кайран эпир ӑна пӑхатпӑр, пӑхса тӑратпӑр. Хамӑр ывӑлпа, ҫемьепе. Ҫак акци пире кирлӗ, мӗншӗн тесен ҫакӑ пирӗн ҫуртра хамӑр пурӑнакан хулара питӗ усӑллӑ тесе шутлатпӑр, мӗншӗн тесен экологи енчен хамӑр сывлӑхсемшӗн питӗ усӑллӑ. Уҫӑлма, выляма ачасене уҫӑлса ҫӳреме питӗ кӑмӑллӑ пулать. Садовый таврашӗнче халӗ чечексем ҫеҫ мар, йывӑҫсем те хӑйсен илемӗпе савӑнтараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Аланкина, Сергей Рябчиков.